Jón Arnór Stefánsson, leikmaður Dallas Mavericks, kom til landsins í morgun. Hann segir stórstjörnur Dallas eins og stífnas, ósköp venjulega menn og aðstæðaleysið sé hreint og beint stórbrotin. Nú, faðir Jóns Arnórs og þjálfari hans í yngri flokkunum eru sammála að gríðarlegur metnaður og samviskusemi hans við æfingar hafi skilað honum svona langt. Körfuknallisamband Íslands boðaði til blaðamannafundar í dag. Benedikt Guðmundsson, þjálfari Jóns Arnórs í gegnum yngri flokkana, rifið upp feril Jóns Arnórs Stefánssonar. Fyrstu árin ekki neitt tækni undur, þetta allt áunnið. Menn tala hérna, hvað hann mikill íþróttamaður og framvegis, jú, hár rétt. En hann búinn að vinna fyrir öllu sínu og búinn að leggja hart að sér. Til dæmis þegar hérna körfuboltatímabilið var búið og þá höfum við verið á séræfingum flest sumur þar sem að hann í einstaklingsæfingum og svo framvegis. Stefán Eggertsson, faðir Jóns Arnórs, segir að Benedikt eigi stóran þátt í velgengni stráksins. Benedikt náttúrulega tók hann og aðra drengi að sér og hann honum svo sem láðist að segja það þarna að það voru ófáar rimmurnar sem hann átti við hérna frú Ingigerði sem er svo kallar móður Jóns í símann þar sem að hún var að reyna að venda drengin fyrir þessum svakalega þjálfara sem vildi helst að hann var hjá sér 7 daga vikunar og allt annað var að setja á hakanum en það tókst þó að stýra þessu þannig að báðir aðeilar væru ánægðir. En ég náttúrulega gerir mér alveg grein fyrir að þetta er náttúrulega ekki. Þetta er náttúrulega gríðaleg vinna sem liggur á baki. Þú ert skapað með einhverja hæfileika en þetta er mest náttúrulega vinna. Jón Arnór segir sjálfur að nú sé vinna hjá sér rétt að byrja. Hann hafi þegar lært heilmikið og æfingum með Dallas upp á síkastið. Hann vera mikið í kringum hérna, Don Nelson, hérna yngri, sko. Og við höfum setið yfir leikjum, við höfum verið að horfa á spólu saman og hann er að kenna mér hérna þessa hluti og svona hluti sem maður vissi ekki, sko. Þessa NBA kunnátta. Þannig að þetta er náttúrulega allt annað leikur heldur en Evrópi. Það eru aðra reglur og lúmsk svona bröðu sem maður þarf að læra. Þannig að hann er að kenna mér mikið og ég bara lakka mikið til. Aðstaðan hjá Dallas Mavericks er ekkert slor. Þetta er betra heldur en ég gat ímyndað mér, sko. Þeir eru með allt, sko, sem getur dottið í hug, sko. Bara ekki skrítið það sem kalla sig í formi, segir ég nú bara. Þetta er öll þessi tæki og tól sem eru með hana. Og allt hérna. Allir sem eru í kringum þetta, sjúkarþjálfarar, engaþjálfarar, þú veist, liftingaþjálfarar. Þú þarft í rauninni ekki að hugsa eiginlega bara. En hvernig er svo að vera einan þessar stórstjörnur í Dallas Mavericks sem er eitt af þremur bestu körfuboltaliðum heims, hvorki meira né minna? Þetta er bara eins og að þú veist að vera hérna með ykkur. Þetta eru bara, náttúrulega, bara manneskir eins og við. Náttúrulega sem skrítið að sjá það þegar maður búin að fylgjast með þessum sjóöfnu. Ég heiti hérna, ég heiti Steve Nash í gærum mitt, talaði eins við henni. Þetta eru bara, þú veist, niður á jörðinni, bara körfuboltaspilar, bara elska það sem eru að gera og, þú veist, bara, þetta læra mikið af þeim. Dallas Mavericks stefnir að sjálfsögðu að NBA meistaradeildinni. Þessi skipti sem ég gerði með hérna Nick Van Exel og fengu hérna Antoine Jameson og þetta var svona spurning fyrst, þá voru nokkri sem voru svona óanægði með það, sko, að losna við að þeir losuðu sig við Nick út af því að hann var náttúrulega stór partur af þeim í hérna úrslitakeppninni, skoraði mikið fyrir það. En hérna, nú voru þið farnir að sjá held ég hvað, þetta voru mjög góð skipti. Þeir fengu þarna þrjá mjög góða leikmenn í staðinn sem er eftir að hjálpa liðinu mjög mikið. Jón Arnór hefur ávallt leikið í búningi númer 9 hér heima en valdi 10 hjá Dallas. En hvers vegna? Þetta 9 var upptíkin. Það var eiginlega, það er yfirlega ekki með það, svona alltaf fundist að vera flott númer svona frá þeim að vera í fótboltanum. Þannig að Helgi Már Magnússon er besti vinur minn. Spilaði með 10 þannig að þetta var svona svolítið fyrir hann, ég vissi að hann yrði ánægður, hann ég var þér. Og hann er búinn að gorta sig að því. Já, hann er búinn að gorta sig að því. Hann er sáttur. Já. Jú, ég er ánægður með 10.
En hafa einhverjar gamlar kærustur verið að setja sig í sambandi Jón Arnór í síðustu tvo sólarhringana? Nei. Það fyrir að stýta þessu? Laus við það. Sumt hentar öðrum betur en annað og þannig að þetta hefur nú verið ósköp átakalaust sko. Ég hefði ekkert svo sem sýtt að ef hann hefði haldið áfram í boltanum í fótboltanum sko en það er, ég meina, þetta lá mjög vel við honum og hann hefur honum liðið vel í þessu sko. Ja, því líkt íþróttagen í þessari fjölskyldu. En